pen Bongchunpang. Past tense pen future tense lo he, than nangpo. To, media korte atum athengno labangso alam nangkarju pen nelitum KATSSA Hamphang Asong pen keklemtang, kedamtang aningkan 2016 aningkan pen pining 2024 an KATSSA klembom vangbom arta ningkan nerkep nangkechok pini Matijong 30, 2024 an ke ningkan nerkep akechoklo. Lasi labangso kechok along PPC keklem kedam ma pu alam nanglitum pen kachiniji aphan nangkarjupon lahelo. KATSSA Hamphang Asong pen 2016 labangso asong parjapdet pen nelitum ahokpet rat along kengkam kechior lake 2018 pensi rat asai klemponlo. Athe halaso ke amahang kethek, mahang kethek mirak lang amat ape ri ta ave ason athak kengkam kedam ta ingtangtedetlo. Amatsi ke asap o chiyar lengleng, asap o ingtang lengleng nangkachekrong ke 17, 18 pensi vang unchotlo. Amatsi laso pen abangke nelitum kechengsi abangke rat asai keklem lalo. Research trip pu song amen pen district level along isi alo pi pen ajok nelitum penang an kapachetak tepin pen Karbi Anglong kopipi ahormu kopipi lo kesung la East West Karbi Anglong along an nelitum KATSSA team work klemlo. Ningkan isi ra ibeng lomlam an. Lasi dak ketheklong abangke bisi abangke rat akesung mangthetan. Lake actually nelitum a-target labangke rural areas, inglong atok ano, lapen border areas. Lapen ladak tekok tiki keduk kelak atum aphan me lele, me tangte, lang tangte, tovar tangte, tovar lele, me lele, lang lele, lapusonsi penang an ketheklong do. Apotsi nelitum ta un-an pen abangke chisong pilo ba officer kethe kethe atum aphan sitame chingki pisi penang an abangke nelitum rat athengno van ingtungtedet. Pi apot ma pulotangte isi kachiparoka iji aphan kalidet pu abangsi nelitum thekdam longdam, kethekdam long. Athe klem pilo penang an ahem, hemepi jangrepi atum aphan sitame area abangsi nelitum puchotpo. Langsomepi block lapen block wise nelitum pulo, block aphan le tame haladak ke, keparlo dam lapu alamlo. Lapen Samelangso block along lam sitame nelitum 2018-19 along akeklem abangke hadak heme jangre atum aphan jitu ahem arit avepin. Lason along nelitum song pen chingki chethan pen penang an kachirap chitu pen masi la heme jangre aphan hum thom phli ahem kekim kerangpi kepetang lapuson tame nelitum arjapdunlo, ba klem petangdunlo, lake nelitum le pine pu kali, alangtum abaha lo, lasi kisuman abangke rat athengno sitame kopima keklem an kechun an tame kethan, than kethan me, bonsitame isi chiparoka ba kachipindak ason mandet nangnakji, masi kisuman nelitum lapusonsi dojoi titi, lapen penang an ladak nelitum hamphang asong pen bang krepho osomar atum aphan sitame jangre jangreng atum aphan lo kepacharli pen non ke akangtui angdeng an kecharli atum ta dolo. Lasi non kedamtang sitame ako penang an atum sakuri kehang pen pura corruption akeklem atum aphan sitame nelitum chisongdut, klemdut asonsi klemvanglo. Tame nelitum corruption alo, lahai kachisonglo pote abangphu bangphi aphan jong meme sitame methang Karbi hiyan masi nelitum kejong kangtungte lapen rat athengno kevan pen latum aphan pachinidakji pu ta kesung do. Sitame nelitum abangke latum aphan nongno kejo le keklemji lapu kali. Sitame rat aphan kachongthui abang ington nangji. Jitu ahok he pen latum aphan kepachobai, pachorai, pachokei pen rat aphan aduk anghoi abang pivedet nangji. Lasi kelong nangji, rat atum kelong nangji a-right do pulotangte dokok pute pivek nangpo. Labangso along abangke nelitum KATSSA hamphang asong pen thirthip abangsi chisongponlo. Lapen keplengple dolang, keplengtang ta dolo. Lasi labangke nelitum apor ahut pini ke nelitum ke ning arong arni pinak amatsi ho lahai activities kachisong le klemlote kasorsar mandet. Amatsi ahok pen pini ke nelitum ke ning arong arni amatsi lahai activities lo pulote song keklem ke pini akarjap alongsi dokok amat akesorsar lerok titi angdeng dokok. Amatsi nelitum nangtum aphan choningrilo. Nelitum isi KATSSA hamphang asong pen sonthom akemang abangke thanponpo. Nelitum KATSSA vision pusi nelitum isi pilo, KATSSA mission, KATSSA vision. Nelitum 25th KATSSA vision, 26th KATSSA mission, lapen 27 KATSSA Karbi Anglong Territorial Social Security Association a-vision 27, KATSSA vision 27 pusi nelitum mission nelitum dengponlo, assign ponlo. Labangke corruption abang nelitum chisongponpo. Lapen Karbi Anglong along abangke ahokpetlo, nelitum klemlo, pinan klemlo, sitame nelitum non laso adak abang, labangso asai dokok pen nelitum asap-o kachington asonsi dokok, sitame free patta land, mane akejoi pen patta kepiji alam abangke nelitum kechengsi ningkan isi hini aphrang pen ta jongthiplo, nelitum lake ako ningkan mi pen abangke chechengpo.